Ta asina ta ku for di aña 2020, na komienso di 2020, Departamento di Medio ta tin un montante reservá pa por a invertí foral den e sektor di hospitality pa duna kurso i hèrk bijscholing. Pero pa motibu di Covid e koi a wanta un ratu i por fin ayera nos a logra pa a jumpstart henter e proseso. Asina tabata tin e firmamentu i e inskripshon a start di moda ku hendenan por bin inskribí pa bin e kurso i despues di e kurso tambe nan por haña trabou ojalá den nos sektor hospitality, nos sektor di turismo. Lokual ku ta bini aserka ta kuné ta ku nos ta preokupá, nos ta kontentu di bèrdat ku e kurso aki ta kuminsá di forma bo por atraé hende pa bin traha den e sektor turístiko. Pero di otro banda si komo asosiashon di restorant sigur sigur nos ta un tiki mas preokupá den e sentido ta ku for di aña pasá nos tabata kantando ku nos ta bai ta den un situashon hopi fefelu di falta di trahadó den nos sektor. Great ku ayera a kuminsá e kick off ku e inskripshon. Kursonan lo kuminsá si nos ta kanando on track pa ougùstùs ku ta bini aki nan e kursonan lo bai kuminsá. Ta un kurso di 6 luna. Ora bo kont'e ougùstùs, 6 luna ta yanüari, nos lo kaba ku e promé batch ku a bai hasi e herku bijscholing. Problema ta ku nos ta aki nan djawor aki nan pa yanüari, kiko ta bai hasi pasobra bo ta kedando ku e bashí ku nos tin awor aki nan den nos sektor. Teniendo na kuenta ku novèmber high season ofisial ta bai kuminsá. Dus nos ta bai kuminsá drenta high season ainda ku e mesun problema ku nos ta awor aki pa kuné. Pues esei ta un di nos preokupashonnan tòg te ainda, ku kon nos ta ban solushoná e parti aki por tanten i teniendo na kuenta ku papiando ku bokinanan nos mester tin un alrededor di kasi 4000 hende ku mester bin traha den henter e sektor. Ora mi papia di henter e sektor, no ta solamente den hotel ku restaurant, pero tene kòrda bo tin tourbus, dive shops, souvenirzakennan, tin diferente lugánan ku ta e mester di trahadó. Pues ta un ta e ta hopi amplio, dus bo mester di hende pa bin traha den e sektor awor aki nan.